Acha, khe tini nougkha sa 20 May tal bosi 20 bosi kholpheh douhma wo nrao ro Anando Bazar police station wo phai ye FIR lekha submit khe phaimo le, tma ni karon wo submit khe phai phi, abo no sisa short khe ye chung joto no pho sa ye khnari mai sing khe hamnai hing ye ma choung ou. Khakchang ha. Tini yo chung ro Anando Bazar police station wo chung FIR khe ni hing chung ma phailai ha. Tini chung FIR khe ni ma phaimo ni karon khe, lai thanngnai tadouh tasni skang wo pho no bo Dainik Sangbad ni reporter bo Sanu Saha pho no hing yag ou, Biswajit Saha hing pho no si yag phi ou. A brouhha chini Khasnampara ni kautma wo je maimo kautma, mungha si souh ya baoh souh ya khe bung soi ou, para no bodnam khe ou. Chini para wo Jal Jeevan Mission, Government of India, Government of Tripura, brao je kam tangmo, abo rao pho tini abo le government ni process ong khna, khasa khanang, ada zaga khe ong ha, ada zaga khe ong ya, abo process chole tong ou. Abo dei ma rao no pho Khasnampara ni houhgra rao rang chápai mi, are khe ong thanng mi, aro bo se tui rao khasa khanang mai ya ong ou hing ye allegation khe ou. Khe taoh wo bo miya ni newspaper uchih baihkhouh ri phi ha, chini para wo skill development training program chole tong ou taoh wo. Bo skill development training khe direct Government of Tripura ni skill directorate ni sing se bo monitor khe tong ou. Chini para wo mushroom grower ni training rao, hing khe tere beekeeper training rao pho no gbangma chole tong ou. Khe abo ma wo chini para brouh no se skill development training khe panda wo chung brouh mai ya khe ong tongma wo se uchih newspaper soiphi ha, brouh khrouhha ni 1100, 1100 khe khangla ye, je rang rimai ya no khe bengkhouh, skill development training pho no ma khe ya, abo dei khe ye brao julum chole tong hingmo dei khe ye para wo bodnam, para ni tuithenai rao no bodnam khe bung bar bar bo dei khe soi bo ye ongphi sinai ya le. Government je chini baoh wo kaham khe ye choung ye chung no uaingsouh ye chung no skill development training khe rimo rao le chung khakchang ou. Are pho bo news reporter bo dei khe bung sisouh ya baohsouh ya khe ye bung waiha ya, wainai ya, bar bar bung bo dei khe ye bini Dainik Sangbad newspaper wo bung bo dei khe baihkhouh ri ha. Taoh wo social media pho no viral tong na. Khe keha kenoi bo no sisouh ya baohsouh ya kchal tong ye pore tongnai brouh le bapre, aro ni brouh le are khe se ongkhaoh phi mle. Aro ni tuiphang rao le are khe se lgo proja no kase ye chan choung phi mle hing ye pho no being choungmaimo lama tong ong bo ye tini chung ro Anando police station no chung phai ha, boro wo chung FIR soikhui sing ha, bo chini kautma no thana ni sing pho no chung khupor kaham chung mai ha, chung kaham khe investigate khe ye nrao no within 2 weeks bsing wo chung nrao no sanai, are hing ye ro thana ni sing pho no chung kau mai ha, aro bai asa khe ou chini para ba chini para ni tuithenai houhgra rao sahka wo bodei khe bung allegation khemo, jodi se bung proof phnuhmai ya ong hai sing khe bini sahka wo legal action lani ongthou hing ye chung ro thana ni houhgra rao no pho no chung phai ye request khe phai ou. Bodei bodei khe abar bung tere soi hai sing khe bini sahka wo taohsa chung action ktor khe lanai hing ye chung bo social media ni through dei khe pho no chung ma sakhlai msong ha. Mang bai hing khe chini baoh panda wo, chung lgo proja ni baoh panda wo je maimo jora wo chung without any salary chung kam tang tong ou. Bo skill development training rao chung ma kherimo pho chini society no kaham khe ye self independent ong panda wo se chung ma kheri ou. Aro mi boro ulta phulta khe ye keha kenoi rang khoha khonoi rimo bai ben image bre ong no, ben para ni image nosto de ong thang no, abo pho uaingsouh ya mani, laga mani bung are khe soimo rao. Aro bo ye bo Sanu Saha or Biswajit Saha, bung bodei khe soimo, Dainik Sangbad ni reporter ong ye, buskang bung bodei soi hai sing khe bini sahka wo chung taha action ktor khe lanai hing ye ma samsong ha, khakchang ha.